Minung kan si bantukin hawi le kom kar ah siseh, nu le va karlak ah siseh, nu le pa le u le nau karlak zongah bia el khomi, ai si khomi kan si. Na thinlung chungah cu ka tuahmi, cu bia ka chimmi cu ka rak chim awk si lo, ka rak tuah awk si lo, ngaihthiam ka hal lai tiah na ruah ko natein hal rih loin nai chiahmi a um maw? Asiloah amah nih a rak kal hmasat hlan lo poah cu ka hal lai lo tiah teh nai ruat maw? Mi pakhatkhat kha na thinlung chung tein na uar ngai i a tuahmi kha na thangṭhat duh ngai natein thangṭhat duh loin nai uammi teh a um maw? Voikhat cu nungak tlangval an um i kum li an i duh hnuah ṭhitumnak puai an tuah. An i duh lio, an i uar lio le an i umka ahcun pakhat le pakhat i hmuh loin an um kho lo. Pakhat le pakhat taktak lo hmanh an um kho lo. An i theithiam, an i zawnruat, pakhat le pakhat an i daw. Kum nga an tlinnak puai kan tuah lai tiah biakamnak zong an rak nei. Sihmanhsehlaw kum nga an tlin hlanah pakhat le pakhat karlak ah i theihthiam lonak, i zawnruah khawh lonak, i duh lonak, i dawt lonak tampi pakhat le pakhat kan i ṭhen cang lai hlah maw ti tiang in khua an rak khang. Kum nga an tlinnak ni ah Susui nih cun Pa Cung nih hin kum nga kan tlinnak ni te hi a thei hnga maw tiah a lungchung tein a ruat i cu ni te ah cun ai ṭamh i Pa Cung nih hin zeitik ah dah phone a rak call lai i Sui Sui kum nga kan tlinnak si cang kan duh tuk kan dawt tuk tiah a ka chimh te lai tiin phone a rak hngak. Phone an vun call i Sui Sui nih cun Pa Cung a si ko lai tiah phone cu a vun tlaih. Hello a vun ti i cu ahcun Pa Cung a si ti lo midang aw a si. Khah zeitin Hodah si a van ti. Ah atu kha accident a tongmi an um i fak ngai in an tong caah pakhat pa a thi i a phaisa bawm kan zoh tikah mah hi number te hi kan hmuh. Cungcung timi phone number a si maw tiah an van ti. Sui Sui nih cun a si ko. A van ti hna. Palik pa nih a van chimh ṭhanmi cu Cungcung cu a hmun ah a thi ee a si. Sui Sui cu a ngaihchia tuk i Pa Cung kaan dawh tuk ko. Minung kan si. Kan pum ai dang bantuk kan ruahnak tampi ai dang. Na palh ruat tiah ka ruat caan tampi um sihmanhsehlaw keimah zong ka ṭha hlei ṭung lo. Na ka dawt ko. Zawn na ka ruat ko. Kaan duh tuk. Nihin ni ah hin zeitik dah a ka chawnh lai? Cungcung ka caan zeitluk in dah sullam na ngei tiah ka chimh te lai tiah ruahchannak he kaan hngak. Nangmah phone call ka hngak. Zeidah kan cang? Cungcung ka kaltak hrimhrim hlah. Rak kir ṭhan ko. Kan palh ciami vialte le kan i theihthiam lomi vialte kha kan thleh dih ṭhan lai i a thar tein chapter kan ṭial ṭhan lai. Kan palhmi vialte kha a sen in kan rak rinmi vialte kha kan hlonh dih ṭhan lai i a thar tein boah thar te nunnak thar te dirh ṭhan ko usih. Zaangfahnak tein cungcung rak kal tak hlah tiah lunghno ngai in Susui cu a ṭap i cu a ṭap lio ahcun innka te cu kalang tiah tum thawng a theih. Cutluk a ṭah buin cun ong lo awk ṭhat lo caah innka van ong cu a lau ning a lau ning cu cungcung a rak si ko. Cungcung kaan dawt tuk kaan duh tuk a van ti a van kuh i a mitthli he a ṭap thluahmah. Pa Cung nih cun Sui kaan dawt tuk ve ko dakaw, kaan duh tuk ko dakaw an van ti i. Susui nih cun Pa Cung tunai ah khan phone an kan chawnh i palik nih cutin cutin a si tiah an ka ti a vun ti ah khin Pa Cung nih Susui sorry bak si. Chim kan philh sual. Tuzing ah khan ka phaisa bawm mi nih an ka fir piak i kan chim lo tiah a vun ti. Cu kum nga an tling na zong cu nuam te an hmang i cu hnu pinlei zongah kum ruk, kum sarih, kum kua, kum hra, kum 20 le kum nga an thih hlan lo nuam tein khua an sa ee ti kha nihin ni ah hin nunnak nih hin rak ka ngaithiam ko. Kaan dawt tuk, kaan duh tuk, na thiam tuk, nai dawh tuk timi chimnak caan hi second chance a kan pe theng lai lo. Kan i dawt caan le kan i zawnruah caan le biaṭha kan i chimh caan le atu lio caan te hi dakaw si cu. Na nu na pa cungah na thinhang sual a si ahcun atu caan te hi ngaihthiam na hal caan si. Na fale cungah chim na duh caan na duhmi um si ahcun tu lio te hi na chim caan si. Na va cungah siseh, na nupi cungah siseh, na darling cungah siseh, biaṭha biadawh na chim khawh caan atu lio te si. Kan nunnak hi i siknak ding caan le pakhat le pakhat bia elnak ding caan a tawi. Cucaah cun tu lio te nih hin te hi caan ṭha si. Caan ṭha kan ngeihmi chung te ah hin lungchirnak pakhat hmanh ngei lo dingin i daw hna si, biaṭha i chim hna si, zawnruahnak bia le bianuam ceihṭi hna u sih. Na palh men ko lai. Asinain sorry kan ti khi kan palh tuk ruangah si lo dakaw. Sorry kan timi khi ka hmaan ko, ka dik ko timi nakin a minung kha sullam ngeihter kan duh deuh ca dakaw si cu. Kan palh ko, rak ka ngaithiam kan ti i nautat ding si lo dakaw. Ka hmaan ko ti i pakhat le pakhat i ṭhen le i ngaihthiam lo le i zawnruah lo i um hnak cha cun ka palh rak ngaithiam sorry si ti i nuam te um zong hi thil ṭha ngai dawh si cu. Cucaah cun kan nunnak a tawi tuk i cu a tawi tukmi cu Baibal zong nih a kan cawnpiakmi si. I siknak ding, pakhat le pakhat bia i elnak ding le i theihthiam lonak dingah kan nunnak a tawi tuk hringhran. Zeihmanh i chirnak ngei lo dingin i daw hna sih, i ngaithiam hna sih, bianuam ceih hna usih. Thank you.